Omahikeno hanhai sini tipra sorokni ungtong jora rogo blaikeno wana mesinja haikaba beraikeno kirma sinja sini o tipra sorokni omakaisa virus haise klaitong siro sini tipra sa bwrui haikaba kajak taisikla omahike khalroi tonglaimani omahikeno norok social media rogobo nugui tonghana kajak chalabai kajak bwrui kharlaimani tai Bangalore, Hyderabad, Chennai, haikaba kubuni state dogo omhaikeno khari thanglaimani rok norok social media ni bisingti nugui manghna omhaikeno ungukha sini takuk somir debormani hik tabuk biangojani thanga sabobai thanga salabai ja khari thanga na biang kamai thanga tabuk naitugui mainya blaikeno wanajak blaikeno chintao ko phajak sini takuk somir deborma bo Bangalore samung khlai tango tabuk amhaikeno Bangalore samung khai tong tei tabuk bini hik no kamajagei blaikeno wanajagei blaikeno cinta nangjak amhaikeno yang naitugui maya yang khuskhai manya angmani bai amhaikeno makreng hoka sini Tiprasa News Hyderabad channel no omahikeno sini takuk somir deborma bini hik surbi deborma no kamajagei naitugei yang khusklai maina angoni bai social media ni bisingtei makreng hoka sini Tiprasa News Hyderabad channel ni bisingtei bo Tiprasa News Hyderabad channel ni bisingti phano bini hikno naitugui damano hanei omono kokasakha lokorokno bini sini takuk somir debormani higno nugui tongkhake kokduk number jago call khai kereng honani bagai sini takuk somirno sahanani bagai tai bini cheraibo khoroksa tongo acherai khoroksa nambo belaikheno khatang jagai tongkha belaikheno ganawa manani musungkha taibo bini cheraino belaikheno nangai tongo tabuk aboni bagai bo social media rogo phai masaka himdi hinge sini takuk somir deborma tamhoni kokosakha lokorokno nainelene joto mangpli pulen chiming pachuk jora naitongni Tiprasa News Hyderabad takuk te buku sonang kita koina musung khata ni hingke an kita problem mui tongkha problem bolte an burinti problem khato tam hingke bo ano photo already agi dujon charana jak abon pore ano khibioi te masa baithanga amor khibi krang te masa baithanga dar total bini 5 jon angai tongkha charana mani te ani cherai angoi maman kaisa cherai bin logeo tongo tabuk bo ano cherai rifaine hini mane parani phaiman tamungkha haine cherai rifaine hini Bangalore phai tongmani phailiya bo Bangalore sokpailiya bo Hyderabad o bathaka aba Hyderabad ni team lona bon koina musungo kisa ani bruno lomboi jodi no nukhai ke kisa romboi tonna ningtho tamke ro bahut borok saya boroi ani bhikta ani khotka ani khodni ani nijini bhikna ekdom borok chaya tawni ke bo kaisa bo sungja khai jotni nukhono subayo tan ke bini busabuti bo bhot kaijak borjak tongo dagbo anthene puro bo tongo amononi te phana busana ki phidina hana bagasi am hai video sara mane aban Hyderabad ni team na kisa kok khajao dara sono monai sono bai sono asare koto nongnai heda abono no tam khainani kisa norwano pakrogo kisa wansung mani dikhainkai bere janai anglaso rekha ro burung thaya pora burung ya so abon gunoi no ang video ma saramka tamge rokorong ni bagai je Hyderabad o tongnai ni bagai semo an mama samotong probo no khainke kisa help khlaitu tam sanai dabuk tamke main yapang khatamo bodabuk khai an busana tui daud bo thuruksa bai thangnai hini thuruksa bai bane video calling call khai khana kok sajak tongbo thuruksa bai phone sungjar khai tong khatuk na yang te phone an cherai na phirogo te tipra kipil thangna musungta asuk se ani khai te to kono ya boto jisa phone tongmeya nijini broro bai kaham khai tongai meya bo saisung ya kubang borok bai na bo tongai nei khana bo nijin saimanai abono mukri marai sarai ne bo bai afre saimana ne bo bai bahai buroi nero jotton ro ko basibona te phone Hyderabad ni team na kok khasana musung tam nei kisa buroi no nukhai ke lomboi toni di lomboi toni ma pore ana kol khai ai khang phung phaimano no jodi no ang phaimi an time busy ke no ni phainani gari bara ro nai
ekote Bengaluru ang Bengaluru dong tifra foundation pung phai dia or phuna thangai mano ang kok sai dong boro bai bo ta dine samai kok sai dong bo ta dine son office phai ano chai soi podor ri tarang thabai din samani kyang to okay ang na to hiya jibon phuna tamra kan bu sable an fast life ni kya chai ka hamjagan busana abon bagai na busana ang kipiri na na mo chung jong ta mosi Hyderabad ni team long na bahut koi kha request khayao ang nong ni team no nijin borok ke na rok an kong na kisa khana di ani purui chera ri phene phemani Bengaluru bo sok pailia Hyderabad no batha pai khabo Hyderabad tam puri ro tong mane ma thang tong na bon bin loge wa ang bo khatang mani jokham mukha jai khu bukha dokhan suka an busana khatang mani taban busa kok manoi dongo Hyderabad ni team na sono hepsano Hyderabad Secunderabad kana wa tongani chao bilogini puri ro no no sa wo Secunderabad to phai si ni bihik si ka boi ano thun khai oi so agi bare amboro extra no kok sa jai ne khai sai mano bada kok khoi sai dong da phone receive khai phone busy khai ja gam hai Hyderabad team no hambai